1993 шықәса рзы Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны аҭагылазаашьа шыҟац иаанхон, аха ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәа рҟнытә аԥсуа қыҭақәа ирылахысуан. Убри азоуп Кәтолтәи аибашьцәа ргәыԥ «Дельфин» ампыҵахалаҩ ихырӷәӷәарҭа анаскьагаразы ажәылара зеиҿыркааз. Амза 25 рзыҳәан ашьыжь шаанӡа асааҭ 4, 5 инадыркны, убри аҩыза аснариад аара иалагеит. Арҭ ргәы иҭазаарын, аурысшәала уҳәозар, широкомасштабное наступление ҟаҵаны, абри ахырӷәӷәарҭа рыбганы, Кәтол иалаларц, Кәтол ргарц гәҭакыс ирыманы, Лабрала, Арыстәи, Кындыӷала, зехьынџьара абас ажәылара ӷәӷәаны иҟарҵеит. Убысҟантәи аҽны ашьыжь абра Игорь Саџьанаа командирс ирымаз аснариад ахьыԥжәаз дашьит. Иԥсы ахәага шҭаз Кәтолынӡа днаргеит, Кәтол иԥсы ихыҵит. Агәыԥ «Дельфин» командаҟаҵаҩыс даман Игор Сиҷнаа. Иара уи аҽнытәи аидысларақәа раан фырхаҵарала дҭахоит. Аибашьҩы ицыз аветеранцәа жәабран 25 рзы Игор Сиҷнаа иҳаҭгәын иаҭааны дыргәаладыршәеит. Дара рыбзоурала анышәынҭра авараҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ кнаҳауп. Иҟаӡам хырхарҭак, Игор дахьымеибашьыцыз. Уи, Аԥсны ҳамца ахьакуаз иара дыҟазар акәын. Деибашьуан Аҟәа, Ешыра, далахәын Аԥсны мраҭашәарахьтәи аган ахақәиҭтәра. Игор аибашьразы аԥышәа бзиа аниоу, бџьарла иҽанеиқәиршәа, деихеит иара дахьиз иқыҭа гәакьа Кәтолҟа. Уажәы ажәа рымоуп Аԥсны афырхаҵа Игор Шьоҭа-иԥа Сиҷанаа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа. Удгьыл иҿухыз ушьала, зегьы-зегь ҳахьынаскьо ҳаџьалқәа ҳауп, ихьшәашәаӡаны анышә хьанҭа уаҵоуп, зыԥсадгьыл зыԥсҭа азҭаз аԥсра аҵкыс деиҳауп, даныҟоу, даныҟамгьы дфырхаҵоуп. Актәи акласс инаркны, аабатәи акласс аҟынӡа аҵара еицаҳҵон. Нас ҳамҩақәа хаз-хазхеит, ахазы еикоуп. Аибашьра, Аџьынџьтәылатәи аибашьра анаҟала Аԥсынтәыла аԥсуа жәлар зегь ҳзыҳәан Игори сареи еиҭах аҭабиаҿ ҳаиқәшәеит. Абџьар зкыз иара иҩызцәа, иашьцәа, еиҳабыз, еиҵбыз, акыр рмыхьындаз ҳәа илаԥш хаа ҳхын. Игор Сиҷанаа иҩызцәа аҷкәынцәа анҳау аиааира иҟалеит. Иахьа аҿар ҳахьрыхәаԥшуа, урҭ баша иҭамхацит. Аибашьра аветеранцәа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Кәтол ақыҭа агәаны игылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Иазгәаҭатәуп агәыԥ «Дельфин» иалаз иҭахаз рҩызцәа шырхадмыршҭуа, есышықәса жәабран 25 рыҽны еизаны аибашьра иацыз ахҭысқәа ирылацәажәоит, иҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәоит. Даур Инаԥшьба, Алиас Қорсаиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.